Oh.
inimesed ringi käia, saab nad edasi kursedest tuleb panna. Tahaks tänaste muljete kohta küsida, et kuidas on tunnes? Hea! Mulle väga meeldis. Suurepärane. Mis sulle meeldis kõige rohkem? Lauda! Teeb meele rõõmsaks? Minu meeldis sulle meeldis kõige rohkem rongkäik. Ja tahtsid, et täna oleks ka. On ju? Tema oleks marssinud. Mina ootasin, et millal seekord mul pisarad silma tulevad. Aga tantsupeol tulid peaproovis enne tuljakut, aga siin tulid metsavendade laulu ajal. Et siis hakkasid jooksma tõsiselt. Lipulaulu ajal ka natukene, aga metsavendade laulu ajal, siis kui rahvas hakkas isekestis laulma. Mina tundsin seda ka, seda tunnet tantsupeol eriti. Mul ei olnud aega siin mõelda eriti, aga... Mida see ühes hingamine siis tähendab Eesti rahva jaoks? Ühes laulmine, ühes hingamine. Ei tea. See, et me jääme püsima. Ja me hoiame kokku, üks kõik, mis ajad on. On rasked ajad. Ja võõrvõimud võivad meid vihuks ja põrmuks tallata. Ja me ikka jälle võrsume uuesti üles ja hoiame ikka kokku. Mulle meeldib väga see emotsioon, et kui sa seal üleval laulad ja kui siin kästakse kogu aina ülespoole ronida, siis lõpuks ei olegi enam midagi hingata, ühes hingata, aga see hästi tohe sõna on see ühes hingamine. Ja selles on kogu tegelikult ka vastus, et mis ta on, ta ongi ühes hingamine, aga samas on temas minu meelest selles sõnaga saab nii palju filosofeerida. Või kui hakkad neid mõtteid sinna ümber panema, siis võib tekida väga huvitav kooslus. Ja tegelikult ühes hingamine on umbes, võiteks üks emotsioon on see, et õhk saab lihtsalt otsa. Et see ei saagi enam hingata, mida juhtus meil proovida ajal, kuna me pidime üldkooriga olema või segakoor eriti üle nelja tundi seal üleval olema. See on hästi huvitav, et sellest võiks tegelikult päris palju rääkida, nagu lõpmatuseni filosofeerida. Ega ta on raske. Minu meelest see ongi, et kes on öelnud, et peab midagi kerge olema. Ma arvan, et see ühes hingamine on raske. Aga... Kas maailma suurrahvad saaks samamoodi ühes hingata või on see kuidagi Eestile omapärane nähtus? Ma olen mõned korrad Ameerikas käinud ja näinud seal see lipukultust, kuidas iga maja peal on Ameerika lipp. Ja täna ma nägin siin platsil niivõrd palju Eesti lippe. Ma ei ole elus kunagi varem nii palju Eesti lippe näinud kui täna laulu väljakul. Ja ma arvan, et see lipp on meie kõige jaoks väga tähtis. Kindlasti on. See rahvuslikkuse tunne on meid läbi laulu nagu püsima jätnud. Aga kas ütleme, on kuidagi võimalik võrrelda jalgpallivõistlust ja meie... Mina mõtlesin täna jalgpalli. Ei ole võimalik võrrelda. Laulupidu on midagi hoopis. Aga mul tekkis täna esimest korda seal üleval see mõte jalgpallivõistluse peale. Sa küsid nii toreda küsimuse. Aga meil on täna pulma aastapäev. 23 aastat tagasi olid meil pulmaad. Musika. See on väga tore. Ma loodan, et ma jõuan ka nagu esimese selle hetkeni, et kunagi pulmad ära teha. Ja meil on pulmariided seljas tegelikult. Jah. Need, mis meil olid 23 aastat tagasi. Ja rahvriietes olid pulmad 23 aastat tagasi. Ime ilus. Aitäh teile. Ja siin on viielapselise pere isa ja siin on viielapselise pere ema. Tema on meil väga hea reklaami mees ja müügimees. Palun palgake. Ta on tubli tüdruk. Teab, mis on tähtis. Jah.